Kas sul on mussi annad? Kuidas läks? Väga hästi. On harjunud juba mikrisse rääkima. See ei ole see, see pole see. Signe, kas ta hakkad ainast? Joo, palun. Ettevõtlus, elagu ettevõtlikud noored. Absoluutselt. Väga kiire Maria monteerimise märkus siia. Me filmisime selle episoodi eelmise aasta jõuludajal ja ma ei mõelnud tol hetkel üldse, et see läheb üles ajal, kus jõulud on nagu nii vana teema. Ma ei tea kuidas, aga ma listasin teada anda, et kus jõulutemaatika tundub algus häiriv, siis meie episood otselt sellega seotud ei ole. Ja ma ei suutud ennast tagasi hoida ja panin kõige lõppu natuke jõulumuusikat, aga ma loodan, et te suudate mulle andestada. Tere hommikust kõigile! Täna on kolmapäev, 23. detsember ning kell on 11 hommikul. Enne kui ma asun selle juurde, mis teemat me sen edal lahkama hakkame ja kellele me küll lähme, tasin ma lihtsalt võtta ühe hetke ja näidata, kui ilus ilm täna õues on. Palun rast vaadake seda. Päev enne jõululaupäeva ja kõige jõululikum tunne, mis mul on siiamaani olnud, on mul hetkel. Nii et mul on ära ütlemata hea meel. Täna oleme me siis külla minemas minu heale sõbrannale Jenniferile. Me hakkame rääkima siis õpilasfirmast. Ma olen hetkel sätimas valmisena. Mul on kõik asjad siin pakitud, kõik meie mikrid, kõik meie tehnika on siin. Tegelikult lisandub siia üks kott veel. Ma olen siia kottide juurde valmis. Kui te seda vaatate, siis teie jaoks see on teine nädal meie seinast seina podcasti kontenti, aga minu jaoks see on kõige esimene nagu episood, mida me reaalselt salvestame. Jumal tänatud, et me oleme Jenniferiga varem salvestanud nagu podcasti koos, nii et mul on veidi turvalisem tunne, aga muidu see on minu esimene official episood nagu üksi podcasti hostina ja ma olen väga excited. Aga ma istun autosse, siis ma räägin teile, mis täna hommikul lumistel teedel juhtus. Mida ma tahtsin teile rääkida mini story time'ina, kuna ma siiski üritan nendesse kaadritaguste videotesse väikseid mini klippe mu enda elust teile rääkida, siis täna hommikul pidin ma hommikul vara viskama ühe inimese rongi peale. See rong läks kell 7:30 hommikul. Tegin oma load suvel, ehk ma tegin kõik oma sõidutunnid suvel, mis tähendab, et see oli esimene kord elus, kui ma sõitsin päriselt lumega autoga. Esiteks oli pime, teiseks oli täiega öösel sadand ja veel hommikul sadas paksult peale ja kolmandaks ma ei tulnud selle peale, et reaalselt hommikul, kui ei ole nagu radu sisse sõidetud korralikult, mida ei olnud, ma ei näinud sõidu rida või rada, kus sõita. See oli kohutav ja nii stressirohke ja lund sadas veel nagu otse peale ka veel vara hommikul. Aga ma pean ütlema väga haige Winter Wonderland vibe on sellepärast, et kõik on reaalselt valge. Nii hull jõulutunne, nii et ma ei kurda, ma lihtsalt jagasin teile oma värske autojuhi muljeid. Me jõudsime siia, lähme sisse ja hakkame salvestama. Kaisu, kas sa musi annad? Jasper! Ma ei ulatu su poole rohkem. Kallid sõbrad, me oleme nüüd jõudnud Preili Jennifer Pavlovi juurde. Nagu juba mainitud, siis tänase episoodi me teeme meie õpilasfirmast sellise story time formaadis. Kui keegi teist äkki mäletab, siis Jennifer käis ka Kirsi Chilli podcastis külas. Me tegime episood sellest, kuidas su USA's käisid. Ma tahtsin sult küsida, et mis mulle, et sul nagu sealt jäid ja kas nad kuidagi mõjutavad seda, mis emotsioonidega sa täna salvestama tuled? Ma mäletan, et ma olin... See oli reedene õhtu ja ma olin mega väsinud reaalselt. Ma loodan, täna ma olen natuke rohkem ärgul. Ja me alustasime kohe hommikul ka, et oleks nagu episoolt energiat. Me nüüd sätime episoodi salvestuskoha üles Jenniferi toas, on kõige väiksem tuba, helilist kõige parem. Ja siis hiljem tuleme veel alla ettevõtliku naise piparkokke küpsetama, aga sellest juba peale episoodi salvestamist. Oota, ma teen ruttu esimese episoodi Chanel-iga. Esimese episoodi eripäradeks on see, et me küll tegime selle puldiga eelnevalt heliproovi, aga üllatus, ikkagi kui on salvestuspäev, ma samal ajal annan Kaisale heli, mida testida. Aga kui on salvestuspäev käes, siis on ikkagi mingid tehnilist probleemid. Ehk nüüd me oleme mingi 40 minutit kulutanud tehnika ülesseadmisele ja oleme vist alles nüüd kunagi millalgi valmis salvestama.
ning tere tulemast Seinast seina podcasti teise ametliku episoodi. Ma sõnasin paar asja, mis tegelt nagu ma arvan, et läksid hästi nii meie tegevuses kui nagu idee koha pealt. Mul on tunne, et sihtgruppi huvide kaardistamine oli selles mõttes hea, et see keskkonna teema oleks olnud väga hea koht, kus edasi liikuda. Lihtsalt me ei liikunud nagu päris nagu kõige nagu lihtsasti teostatavamas suunas. Kui Maria oskab midagi teha, siis need on Google Docsid konkreetselt. Mehel on annet lihtsalt nende peale. Ma olen nagu nii palju oma 30 aasta jooksul saanud abi nendest konspektidest, mida tema seal koostab. Põhimõtteliselt, me just lõpetsime episoodi salvestamise. Need on meie post-episood emotsioonid. Kuidas läks? Väga hästi. On harjunud juba mikrisse rääkima. Tõesti, tahaksin öelda, et väga edukat läks Maria. Tehes läks nagu. Jutsu just. Täiega, see oli nagu vestlus. Minu mäest läks ka suurapäraselt ja võrreldes Kirsi Chili episoodiga nagu see oli nii õigesti valitud teema, sellepärast, et meil oli mõlemal võrdselt mida rääkida, aga oli erinev perspektiiv ja nagu jutsujus nii hästi, aga minu mäest ma tegin päris head tööd, et ma üritsin, ma üritsin mitte nii palju vahele segada ja sellest tuligi rohkem nagu naturaalne vestlus. Sul on selles mõttes saatejuhi nagu vaim on täiega sest, et sa üli hästi viisid mingid teemasid. Ma olin väga rahule ja nüüd tegime väikse pausi, et korra nagu vaikselt olla puhata ja siis hakkame... algatis signaal laua meile, aga me piparooke tegema, aga enne ma veel näitan ühte asja. Kuidas te kuulata, siis me rääkisime esimeste sketchidest, millega ma kooli tulin, mis olid nii üli artsid ja ma võtsin oma sketchbooki kaasa. Oh my god, see ei ole see sketchbook! See ei ole see, see pole see sketchbook! Kuidas ma... Aga siin on mingid. No see ei ole üldse see, mida mina mõtlesin. Meil on siin... No siin on mingi... Need ei lähe arvasse, siin me tegime koomiksid. Siin on, kui ma mingi logosid mõtlesin, aga see ei ole enam see. Esimeses mul oli mingi üli head joonised. Ja siin on ka... See on mingi psühholoogia tunni konspekt mul. Aga see oli see, kui ma meie need logosid välja mõtlesin, et saada. See vist oli see, mis meil lõpuks jäi, aga need oli päris head. Olen see pillid meie esialgsetest ideedest ja siis sellest ettevõtja mudelist, mida me esimeses ettevõtluse tunnis joonissime. See oli ka täegu nüüd sekelelt teadmiste pohas kofrine käes oli. Ma olin ise liiga loll, et need kaasa võtta. Lähme nüüd piparkokka küpsetama. Mitte kohe, võid kiinni panna vahem. Lohed reisikompleksid meil punakatukohja. See ei ole see. Ühesõnaga, me lubasime teile näidata meie eralejand pudeleid ja me jagasime need võrdselt kõigi vahel ära. Minul on kodus koit on garaažis ja siin on Jennifer omad siis. Sa oled selle ka mõnusasti siia mingi pehma seal ära peidnud. Ja siin on disainid ka neile, kes ei tea, see on siis meie ratas, meie meri ja siis rohkem rohelist. Siin on meie disainid. Eks ma prooli panen nendest piltega siia paremini näha. Siin on nüüd meie järelejäänud pudelid, millega meil pole aimugi, mida me teeme. Kui kellegil on väga isiklik soov osta seda, antke teada, me anname. Me anname nüüd varsti tasuta ära, mul on siuke tunne. Jasper on nii räigelt nonnu, hoiab meil ettevõtlusvaimu üleval siin. Konkreetselt. Kaud. Jasper! Ja mida sa ütles oled? Bye! Alkoholi vaba. Kuhu ma liian? Ma mahutan ennast voh niimoodi me Jasperiga. Üritusel või kuskil fansis kohas teile. Me tahtsime ka Signe, kui meie juhendaja kommentaari meie õpilasfirma kohta öelda enne, kui me siin ettevõtlikute naiste lõunasöögiga alustame. Mis sina siis nagu kokku võttes meie projekti kohta ütleksid? Mina ütleks selle kohta, et ma mõtlen, et Rocca al Mare koolis oli esimest korda õpikas firmade aine ja üldse selline nagu see põhimõtte nagu juurutamine, siis see on väga edukas olnud. Ja mina ütleks selle kohta, et mis siis, et kõik ei läinud täpselt nii nagu kõik võibolla oleksid nagu ideaalis tahtnud, aga kui ma mõtlen, et kolm õpikas firmat olid Rocca al Mare koolis finaalis, siis ja neljas jäi nipin-napin välja, siis ma ütleks selle kohta, et see on lihtsalt super luks. Aga teate, mis mulle rohkem meeldis? Mulle meeldis see, et oli vist äkki oktoobri lõppe, kui ma läksin neljapäevakul tund ja küsisin, et kuidas teil siis läheb, et kas keegi on tülli ka läinud või kellegi meeskonnatöö hästi ei tööta, siis mingis on üle pooled tõstsid käe püste. Jaa, ma mäletan. Meil on eri meeldus, et finantsjuht ei tee piisavalt tööd või tegevjuht ei vastu. Tegevjuhti pole kohal. Tegevjuht magab praegu, eks ole. Et see on ettevõtluses nagu kõige ägedam asja, et sa korraks nagu ebaõnnestud. Ja sa suudad nagu selle tiimi uusi töötama panna.
ja ise ennast taas ennast juhtimaks luua ja see tegelikult loob kõige suuremat väärtust. Minu mentor on siin, eks ole. Et mida võiks täna nagu ütleme koolisüsteemis nagu rohkem olla, ongi see, et kuidas õpilased saaksid ise nagu organiseerida ja ennast juhtida, et õpetaja ei pea ütlema kogu aeg, et Maria, Jennifer, me teete seda, eks ole, et õpilane peaks hakkama ise seda tegema ja tegelikult see on ka väljakutse oli ka õpilas veel mainis, eks ole, sest tõesti ettevõtluses ei ütle sulle mitte keegi. Mulle meeldis, et teie ka, et läksite vahel ka silma vahel natuke roks, eks ole, siis teile suvel paunamats ja kõik läks juba roks. Jaa, meil oli see koosolek, kus oligi, kõik oli juba hakkanud lõppema, me tegime nagu kokkuvõtva koosolek, kes sa veel küsisid, et kuidas te nüüd igaüks ennast tunnete, mida te õppisid, siis me istusime kõik osse lõuas, et lao ümber, siis ma olinki mingi minu õppisin, ma ei taha kunagi enam seda teha, ma olin selles nii negatiivs mõtteviisis veel, siis me kõik sõime seda kookis vaikselt läks tuju paremaks, oligi tunne, et asi polegi tegelikult nii lootusetu. Ja sa pead vahepeal bussi minema, see on täiesti okei, nii et selles mõttes sa, ja teil on olemas nüüd reaalne kogemus, millega te saate juba minna nagu päriselt ellu. Ei, minu arust ka, see on hea, et me tegime kõik need vead nagu meilisemängu õpilasfirmas, mitte kuskil päris ettevõttes. Ma ütleks selle kohta, et elagu ettevõttes, elagu ettevõtlikud noored. Absoluutselt. Ja me oleme alkoholivaba. Alkoholivaba. Jooki. Ja naudime meie ettevõtlike naiste lõunad siin ja siis varsti hakkame ka ettevõtlike naiste piparuhke küpsetava. Oleme siis siin taas tegemas ettevõtliku naise piparkooke, kuna ettevõtlikul naistel ei ole aega rullimiseks, ei ole aega mingiteks vormideks ja vormideks. Absoluutselt mitte. Signe Ventsel, siis minu ettevõtlik ema, õpetab meile, kuidas teha ettevõtlike naise piparkooke. Kui sul on nagu väga palju ettevõtlike projekte käsil, aga tahad tassi kohvi juua, siis võtad külmkapist piparkoogi taina, mis on kile sees. See on minu vanaema tehtud ja see on mu läbi aegade lemmik piparkoogi. Ja võtad pool tainast, eks ole, paned selle siia niimoodi mõnusalt valmis vahjuplaadi peale. Ehk et kuna on kiire, siis eesmärk on saada kiirelt kvaliteetseid maitsvaid piparkooke. Pole aega siin vormidega mesata. Te lõikad siit sellised nagu plaadikesed. Need on nagu kirju koeraamstud. Põhimõtteliselt jah. Ja nüüd see selline võireid põhimõtteliselt tuleks lõigata siis sellisteks vorstike pätikesteks. Piparkooke armastajad kahte tüüpi, kes armastavad paksukesi ja sellised ümaraid ja siis on need, kes armastavad peenikesi ja hästi krõbedaid. Paksukesi ja ümaraid alati. Kas ma võin tainast maitsta? Palun maitsa! Mina olen totaalne piparkooke fänn. Ma söön jõulda, ma pakun ära mingisugune kilo. Piparkooke üksinda, siis ma sõin umbes kilo tainast ära. Mulle meeldib neid kaunistada, mulle meeldib neid ise süüa kaunistatult. Jaa, sa ütlesid ka, et sa ei tea, mis selles piparkookis just on, et muidu nagu küpsised isegi nii ei söö, aga just piparkook on kuidagi eriline. Signe, kas tahad ka tainast? Ei, kas see on reaalselt ülikiires. Võtad kohe, lõikad kohe, ahju, küpsevad välja, saad ära süüa. See on sellised junnikesed. Põhimõtteliselt on sellised nagu pätsikesed, piparkooki pätsikesed, aga nad on võimalus kohe nüüd kaunistusega teha väga ilusaks. Ma panen ahju nüüd. Jaa, panen ahju ja siis küpsevad ja siis saame juba maitsta. Jaa, just. Hinnangu anda. Jaa. No nii, meie ettevõtliku naise pätsikesed on nüüd ahjust välja tulnud. On ka kaks glasuuri ja me Jenniferiga asume siis kaunistama. Kusjuures minu arust piparkookide glasuuritamine ja kaunistamine on üks kõige teraapilisemaid tegevusi. Konkreetselt. Mis on teie kõige suurem õppimise koht selle aasta jooksul? See aasta ma muutusin kuidagi mentaalselt iseseisvamaks mingil maal. Mul tekis selline sisemine jõud, et ma saan ka asjadega ise hakkama. Johannes Lilover ütles oma Instagrami stooris hästi lahedalt, et 2020 oli nagu inputi aasta, et kõik panid tööd ise endasse, vaatasid sisse poole, aga nagu 2021 on täpselt nagu outputi aasta, kus sa nagu kõik see eeldöö, mis sa see aasta tegid, sa saad selle panna nagu igasugustesse projektidesse, väljunditesse ja mina loodan täpselt, et nagu 2021 seda nagu minu jaoks tulebki. Aga Jennifer? See aasta algas halvasti, aga see lõppes nii hästi lihtsalt. Ja mida ma õppisin sellest ühe lausega võiks saada ükskõik, mis asi
tuleb sul elus, et nagu elu läheb edasi ja kõik rasked ajad lähevad mööda ja tulevad veel paremad. Sa nagu võtadki lihtsalt nii nagu on, rahulikult elad hetkes. See aasta, kus juures oli esimest korda elus, kogesin ülemõtlemist. Päriselt? Jaa! Ei või olla! Aga Signe, mis sinu oleks kõige suurem õppetund see aasta oli? Kui ma päris aus olen, siis ma arvan, et igal inimese tegelikult tekkis aasta jooksul selline hetk, et appikene, et kuhu, mida, kuidas, kellega. Ja õnneks, kuna ma olen päris piisavalt palju aega võtnud investeerinud nagu ise endasse ja ma tean, kuidas ma isiksusena töötan, siis minu selline esimene relv on kohe see, et võtan oma Jasperile rihmad kaela. Lähed kõnni koosolekule. Aasta lõpuks on tulnud uuesti see tunne, et ma teen midagi, ma tegelen midagi. Aga vahepeal oli küll täiesti lootusetu tunne, et mitte ühtegi koostööpakkumist, mitte ühtegi head ideed. Ja loomulikult oli mul ka väga ettevõtlik aasta selle koha pealt, et ma andsin välja nüüd siin aasta lõpus raamatu. Väga lahe. Ja kuna Maria on ka siin ägedalt ettevõtlikes kingades kõndimas, siis ma vaatan, et siia kuuse alla on toonud backupik Mariale ühe raamatu. Sinu kingitus siin. Ma loodan kõik arvan, et see ette planeeritud olen. Ma olen nii üllatunud praegu reaal. Ma kirjutasin sulle siia sisse ka, pärast vaatad seda. Panin sulle kaks kleepsu ka, ehk et et sinu ettevõtlikud tegemised saaks alles hoogu juurde ja et sa oleksid ühelt poolt heaks eeskujuks ise endale ja ühelt poolt ka kõigil teistele ägedate noortele. Aitäh sulle! Äkki kui ma kirjutan 5 aasta pärast uue raamatu, siis sul on juba midagi suurt jagada. Saan võtta sinu loo ka raamatus. Oo, kui motiveeriv! Äkki siis 5 aasta pärast on mina ka midagi saanud. Saame siis kohtu raamatus rääkida. Ma istusin kahe väga ettevõtlik naise kõrval ja ma ise Jennifer, mõnikord tuleb mõnda asja laadida. Jaa, kui ma ütlen alati ise ka emal, et küll minu aeg tuleb selles mõttes, et nagu me õpilasfirmast õppisime, sa ei saa midagi lihtsalt teha, sellepärast, et sa pead seda tegema. Sa pead tegema seda kirega. Ja mina olen lubanud sul ka, Jennifer, seda hetke endale võtta, et sa seda rahulikult saaksid õhtema. Jennifer, suur aitäh, et sa minu episoodi tulid ja Signe aitäh, et sa meiega piparkoogi tegid ja oma parimaid elu nõuandeid jagasid. Ma loodan, et teil kõigil see läheb üles, kus juuris järgmise aasta alguses juba. Nii et ma loodan, et teie jaoks oli selline motiveeriv episood ennast kätte võtta, uute projektidega alustada ja mitte endas kahelda, kui selleks põhjust pole. Ja ma väga loodan, et teile meilis kõik tagaside võite jätta alla kommentaaridesse. Minuga näeme juba järgmisel nädalal. Tšau!